nunnak damnak a kan pe i hi bantukin an i thiang ni zongah amah bia i hrawmṭi kho dingin caan ṭha a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Khrihfabu chung i nu le pa, u le nau nan dihlak cungah siseh, online a kan lengtu Khrih ah hawi le kom u le nau nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Atu hrawng kan sining kan pawngkam vawleipi kan zoh tikah kan nunnak ah harnak le lungretheihnak nganfahnak a phunphun kan tong. Zawtnak fahnak zong kan tong. Hi vialte hi thlarau mit in kan zoh i Baibal nih a kan cawnpiakmi mit in kan zoh si si ahcun Pathian nih kan zumhnak tharchuahnak caah le kan nun thianhlimnak le sersiamnak caah a kan timhtuahpiakmi a si ti hi zumtu nih kan cohlan awk a si ko ti hi ka ruat. I cucu zumhnak in kan intuar khawh tikah Pathian sunparnak langhnak caah an cang tawn i Pathian a ṭhatnak Pathian thluachuah kan relnak ah an cang tawn. I cucaah nifa kan nunnak ah harnak, lungretheihnak, ngaihchiat, mitthli tlaknak zong kan tong ko lai. I cu vialte cu kan nun ah hin zumtu kan nun ah a herhmi an si ko lo maw timi ruahnak he cuanh ding ah hin Khrihfa zumtu kan nunnak ah a biapi tiah ka ruah. Hlaphuah thiam nih hla a phuahmi cu harnak le sifahnak na cung tlung hmanh seh, lungfehnak le ṭha chin a si tiah ruat ko. Kannih thiannak caah harnak a herh ve a ti bantuk khi a si tiah ka ruat. I atu COVID-19 kan vun phak hnu le online i caan kan hman hnu ah hin cheukhat nih cun a ruah awk zongah nan vun hngalh men lai. Kei ka chim deuhmi hi zumhnak kong a si. Khrihfami hna nih hi bantuk caan ah hin zeitindah kan zumhnak kan i nunpi lai, kan langhter lai ti hi a si. Nihin zong ah hin cu he aa pehtlaimi cu vun chim ka duh. I kan dihlak i thazaang lak ṭi dingah ka thimmi hi Peter cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme pathum in pakua tiang hi si. A hme paruk le pasarihnak zawn hi ka rel hmasa lai. Hi ruangah hin nan lung i lawm ko u. Hneksaknak tampi nan in ruangah hin atu ah cun nan ngaihchia hmanhsehlaw i lawm ko u. Hneksaknak nan inmi cu nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak caah a si lai. Hrawh khawh a simi thil cu sui hmanh hi hneksak a hau. Cucaah sui nakin let tampi in a sung deuhmi nan zumhnak cu hneksaknak kha chuak lakin a in khawh nakhnga hneksak a hau ve. Cun Jesuh Khrih a langh ni ah cun thangṭhatnak le upatnak le sunparnak kha nan hmuh lai. Cun a dang pakhat vun rel ka duhmi cu Korin cakuat pahnihnak a ngan pali a hme pahlei ruk in a si. Hi ruangah hin pei kan lung a dongh bal lonak cu a si cu. Kan mihring sinak cu duhsah tein zor chin lengmang hmanh sehlaw kan thlarau sinak cu nikhat hnu nikhat a thar chin lengmang. Cun harnak hmete caan tawite kan inmi nih hin hi harnak nakin a let tampi in a ngan deuhmi zungzal sunparnak cu a kan pek lai. Kannih nih kan i zohchihmi cu hmuh khawhmi thil hi si loin hmuh khawh lomi thil khi an si. Hmuh khawhmi thil cu caan tawite lawng a nguh, sihmanhsehlaw hmuh khawh lomi thil cu zungzal in a hmun. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Biatlang ah vun tar ka duhmi cu intuar khawhnak zumhnak An Enduring Faith ti a si. I Peter cakuat pakhatnak kong hi tawite vun langhter hmasa ka duh. Peter nih Jesuh Khrih hnuzultu pakhat a si vemi Peter nih a ṭial tiah ti a si. Hihi Asia Minor chaklei kam i a ummi hna, zumtu hna, harnak, hremnak, Khrih thawngṭha ruangah zumtu an rak si ruangah harnak a rak tuarmi hna sinah thazaang peknak ca a kuatmi hna a si. An zumhnak ruangah hremnak le harnak a phunphun an ton tikah lungṭhawng in um ko u, intuar khawh i zuam ko u law a donghnak ah nan caah Pathian nih aan chiahpiakmi hna laksawng a um ko tiah thazaang a peknak hna cakuat a si. Harnak le temhtuarnak kan timi suffering kan timi hi Pathian i thluachuahnak, Pathian i a sunparnak he ṭhen awk ṭhalo in aa tlaimi an si caah harnak nan ton caan, lungrethei nan um caan ah hin ṭhawng ngai in um ko u. Cuticun cu bantuk harnak cu ralṭha tein tong ko u ti hi Peter nih ca a kuatmi hna i thazaang a peknak hna a si. In nihin i kan relmi Peter cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme pathum in pakua chungah hin hmanthlak pathum a langmi a um i cucu vun zoh ṭi dingah sawm kan duh hna. Pakhatnak hmanthlak cu khamh hnangamnak ti a si. A hme pathum in panga kan rel a si si ahcun fiang tein a lang. Assurance of salvation tiah kan ti. Pathian nih Fapa Jesuh Khrih thawng in kan caah khamhnak tling a kan peknak cu Bible chungah fiang tein hmanthlak kan hmuhmi si. Cu Jesuh Khrih kan ca i thihnak in a thawh ṭhannak thawngin zumtu hna nih hin zei bantuk dirhmun i kan dir zongah kan caah ruahchannak a um ko ti kha hika zawn ah pakhatnak ah a langhtermi a si. I cucu khamh hnangamnak kan timi assurance of salvation timi cu zumtu nih hin vawlei i kan nun lio ah sifahnak harnak kan ton tikah intuar khawhnak thazaang a kan petu a si. Lungrethei le ṭihphang i kan um caan ah hnangamnak a kan petu a si i hnabeidong le thinlung kekkuai i kan um caan ah a kan hnemtu a si tawn. I cucu khamh hnangamnak kan timi Fapa Jesuh Khrih thawngin Pathian nih a kan pekmi cu zumtu nangmah le keimah nih hin fiang te kan nunnak ah kan cohlan i kan nun ah hin kan i ngeih kan i sehchih a herhnak kong kha hika zawn ah a pakhatnak ah vun langhter duhmi a si. Kan hlacauk chung i 185 chungah khin hihi hla hi kan sak lengmang mi a si. Sihmanhsehlaw ka zummi ka hngalh ka Pathian sinah ka chiahmi vialte khi ni tiang a ka huhphenh lai tiah a timi hla. Khikhi Paul nih Timote cakuat pahnihnak ah a ngan pakhat a hme 12 chungah Timote sinah thazaang peknak i ca a kuatmi ah kan hmuhmi a si. Hitihin Timote chungah cun a ṭial. Sifahnak ka inmi vialte ruangah hin ka lung a dong naisai lo a ti. Harnak le tukvelhnak le temhinnak tampi ka in zongah hin ka lung a dong naisai lo. Zeicah ti ahcun kaa bochanmi ka zumhmi cu ahodah a si ti fiang tein ka hngalh a ti. Cun cu ka zumhmi nih cun ka kut chungah a ka pekmi thil assurance of salvation timi khamh hnangamnak cu ka kut cung i a ka pekmi thil cu khi ni tiang a ti a donghnak ni tiang zong khi a ka kenpiak khawh ko lai ti kha fiang tein ka zumh caah zei bantuk harnak le lungretheihnak tang zongah nung hmanh ning law ka hnabei a dong lo ka lung a dong lo intuar khawhnak ka ngei ko ti kha Paul nih Timote sin i thazaang a peknak ca a kuatmi a si. Amah Paul bia ṭhiamṭhiam in kan vun langhter a si si ahcun Korin kuat hnih a ngan pali a hme pasarih chungah a timi cu kannih zumtu cu Pathian i thlarau rothil a kengtu kan si a ti. Thlarau rothil a kengtu kan si. I cucu Jesuh Khrih nih a cawnpiaknak ah a chim lengmangmi vancung pennak kong a cawnpiak tikah a chim lengmangmi bianabia in a chim lengmangmi zeidah a si ti si ahcun Matthai 33 45 cungah vancung pennak cu lungra, lungvar a ṭha phun a kawlmi pa bantuk a si a ti. A hmuh tikah a ngeihmi thil vialte cu a zuar i cu lungvar cu a cawk ti a ti. Cu khamh hnangamnak Pathian thlarau rothil Pathian nih a kan pekmi cu kan ngeih tikah cu nih cun ruahchannak a kan pek i cu nih cun hnangamnak a kan pek i cu nih cun kan nun ah hin harnak kan ton caan zongah intuar khawhnak a kan pek ti hi Baibal ah kan hmuhmi a si. I cucaah Paul nih thazaang a kan pekmi cu harnak lungretheih caan ah hin him tein a kan chia khotu, a kan huppheng khotu Pathian kan sinah um ko ti hi kan hngalh zungzal dingah thazaang a kan pekmi si. Jesuh Khrih le a zultu pawl Galilee lawng in khual an tlawn lio thlichia le tilet nih a den hna tikah A zultu pawl lungrethei an um i a donghnak ah Jesuh Khrih an va panh i Jesuh Khrih nih thlichia le tilet nawl a pek hna i dai tein a um zia kha atu bantuk caan lungretheih caan thinphang thlalau kan um caan ah hin kan sinah Pathian um ko dah kaw ti kan fian ding. Silole Pathian nih hin a kan khamh, Pathian nih a kan huhphenh, khamh hnangamnak kan ngei ko dah kaw timi hi intuar khawhnak thazaang a kan petu a si awk a si. Billy Graham nih cauk a ṭialmi tampi lakah pakhat World Aflame tiah a ti i a subtitle a hmanmi cu Is There Hope? Vawlei hi rawhnak mei alh bantukin harnak le a phunphun a chuak i cu lakah cun ruahchannak a um maw tiah biahalnak a tuah i a timi cu hruaitu pakhat le pakhat ram pakhat le pakhat an i tu an i do i a phunphun in vawlei cungah hin harnak tampi a tlun lio ah hin zumtu hna kan caah ruahchannak a um ko. Zeicah kan ti si ahcun Jesuh Khrih thawngin Pathian nih kan caah hin ruahchannak a kan serpiak ko, a kan chiahpiak ko tiah a ti. A ca ka ṭial ṭhiamṭhiam mi The Journey timi ah a timi cu hi vawlei ah khual kan tlawn lio ah hin zumtu hna nih harnak a phunphun kan tong, lungretheihnak le a phunphun ṭihphannak kan tong i cu bantuk ahcun zeitindah zumhnak in kar kan hlan lai timi kong cauk a ṭial. Chim duhmi cu zumtu kan nunnak ah hin cu khamh hnangamnak Pathian nih Fapa Jesuh Khrih thawng i zungzal nunnak a kan pekmi laksawng kan nun i kan co kan i tlaih tikah kan caah ruahchannak a um i harnak kan tonmi chung zongah hin intuar khawhnak thazaang a kan petu a si ti hi zumtu hna nihin i thazaang kan laknak a si awk a si. Nizan naite ah khan Ravi Zacharias timi pa a thi. Amah hi Canadian American a si. Indian Canada a pemmi a si. Kum saupi Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha a phuang i cu nih cun a chimmi pakhat cu Pathian hi kan zumh i Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha hi fiang te i kan hngalh ko a si si ahcun zumtu hna kan caah ruahchannak kan ngei lo ti awk kan ṭha lo. Zumtu hna kan caah hin intuar khawh lonak timi kan ngeih awk a si lo i Jesuh Khrih thihnak in a thawhṭhannak thawngin kan tonmi harnak lungretheihnak vialte hi amah thawngin kan intuar khawh awk ding caah thazaang kan laknak a si ti hi amah zong nih a chimmi pakhat a si. Kan sau sual lai caah a dot hnihnak i hmanthlak pahnihnak cu a hme paruk le pasarih zawn ah kan hmuhmi a si i intuar khawhnak zumhnak enduring faith kan timi a langhnak a si. Hika zawn ah hin ka vun relmi ah khan a hme paruk zawn ah khan bia a hmanmi a um i hi ruang ah hin tiah a ti. Hi ruang ah hin nan lung i lawm ko u tiah a ti. Hi ruang ah hin timi bia hi a biapi ngaingaimi a tawh fung a si. Hika a chim duhmi cu khamh hnangamnak thuhmi rothil Pathian nih Fapa Jesuh Khrih thawng i a kan pekmi kha laksawng kha a si. Khakha a ngan tuk i cu ruangah cun tiah Rom 12 zongah khin hi vialte Pathian nih a kan dawtnak ruangah hin tiah ti Paul nih ca a kuat tikah cu Jesuh Khrih dawtnak, Jesuh Khrih khamhnak, Pathian vel ruangah cun timi kha a chim lengmang mi a si. Hika a timi cu kha khamh hnangamnak thuhmi rothil ruangah hin nan lung i lawm ko u tiah a ti. Hneksaknak nan ton i harnak nan inmi cu chikkhat caan te lawng a si tiah a ti. Zungzal in kan tahchun a si si ahcun chikkhat caan te a si. Cucaah Pathian nih aan chiahpiakmi hna thuhmi rothil zungzal nunnak khamh hnangamnak assurance of salvation timi nan i ruahchannak nih khan nan hna aan ngamter hna awk a si. Thanuam in aan chiah hna awk a si. Cucu zei bantuk dirhmun in nan dir zongah intuar khawhnak aan petu hna a si awk a si ti hi hika ah Paul nih a chimmi thazaang a pek hna nak a si. I Korin kuat hnih a ngan pali kan relmi ah khan a vun thawknak ve ahcun hi ruangah hin tiah a ti ve ṭhiamṭhiam mi si. Paul a nunnak hin cucu a fiang tukmi si. Jesuh Khrih khamhnak khamh hnangamnak timi assurance of salvation Pathian nih Fapa Jesuh Khrih thawngin a kan pekmi kha thuhmi rothil kha Jesuh Khrih chungah tling khitkhet in a um ti kha fiang tuk in Paul nih a hngalh tikah hi ruangah hin pei kan lung a dongh bal lonak a si cu tiah a ti. Paul a nunnak harnak tampi a tong, hremnak a tong, tuknak, velhnak, thongtlaknak zong a tong. I cucu harnak kan ton tikah, lungrethei in kan um tikah, nganfak in kan um tikah, zawtnak nih a kan phak tikah, lungdong loin kan umnak a si tiah a ti. Kan mihring sinak cu duhsah tein zor chin lengmang hmanh selaw kan thlarau sinak cu nikhat hnu nikhat in a thar chin lengmang tiah a ti. Hika zawn ah hin Jesuh Khrih chung i kan zumhnak ah khan hram thukpi kan bunh tikah nifate kan nunnak i lungretheih harnak le vawlei nih a chuahpimi thlichia tilet lakah kan zumhnak ah Khrih hnuzultu kan sinak ah hin aa thar chuah lengmangmi, a thar lengmangmi kan si kha Paul nih a kan chimhmi si. I Paul zong nih ti vemi cu cun harnak hmete caan tawite kan inmi nih hin harnak harnak nakin a let tampi in a ngan deuhmi zungzal sunparnak a kan pek lai tiah a ti. I Paul nih a cuanh tikah hin vawlei i kan nun chung i harnak kan tonmi, lungretheihnak kan tonmi, ngaihchiat mitthli tlaknak kan tonmi zong hi Paul nih a chim tikah caan tawite chung ca a si e. Zungzal nunnak he kan tahchunh ahcun caan tawite chung ca a si tiah a ti. Kan i kan i zohchihmi cu hmuh khawhmi thil si loin hmuh khawh lomi thil tu a si. Cunglei i Pathian i thlarau in a kan pekmi thlarau ṭhawnnak tu hi a si. Cun a hme pariat a pasarih ah kan zoh ṭhanmi si cun hneksaknak cu nan zumhnak a tak maw tak lo ti hngalhnak ca a si tiah a ti. Sui a tak maw tak lo, a ṭha maw ṭha lo ti hneksaknak ca i mei chung i an rawh i cuticun a thian khawhnak hnga ding caah sui an thianhnak he tahchunhnak a pekmi a si. Zei ruangah dah Pathian nih a kan hneksak? Zei ruangah dah Pathian nih hin hi bantuk harnak, lungretheihnak le zawtnak, fahnak, thihnak, lohnak te hna hi kan cungah a tlunter timi biahalnak tampi biahalnak nganpi hal khawh a si. Pathian nih amah kan zumhnak a tak le tak lo, amah he kan i pehtlaihnak ah kan tak maw tak lo, asilole kha Jesuh Khrih khamh hnangamnak Pathian nih a kan pekmi laksawng kha kan nun ah zeitluk in dah fek tein kan i tlaih tlaih lo ti kha Pathian nih nifate hneksak a kan duh i kan zumhnak hi tharchuah lengmang, kan zumhnak hi ṭhanter lengmang, kan zumhnak hi ṭhawnter chin lengmang nak ding ca a kan hneksaknak tampi hmuh khawh a si. Bible chungah tampi lakah Abraham a nunnak kan zoh si si cun a donghnak ah a fapa ngeihchun Isaac kha raithawinak cungah na thah lai ti khi si ko. A donghnak ah Pathian nih a fialmi cu Pathian nih Abraham i a thinlung kha hngalh a duh. Cu tikah Pathian nih Abraham nih Pathian aa bochannak Pathian a zumhnak cu a dih dongh tiang in a zulh tikah a donghnak ah Hebrew 11 kan zoh si si ahcun zumhnak ah pa ti dirhmun ah hi phak nak tiang a si. Joseph a nunnak Potiphar inn chungah sinum rian a ṭuan. Faro siangpahrang tangah thong ah a tla. A donghnak ahcun Pathian nih kha hneksaknak chung i Pathian nih a hneksaknak chung kha zumhnak in intuar khawhnak kha aa nunpi tikah a donghnak cun Egypt ram ah uktu pakhat ah aa chuah ti kan hmuh. Daniel le a hawile pawl zong chiandeih thong in ah siseh, meiphu chung ah siseh an paih tikah an paih hna tikah an zumhnak thawngin Pathian an zumhnak kha fek tein an i tlaih i intuar khawhnak kha a dih dongh tiangin an i nunpi tikah a donghnak ah cun anmah mino tete hna thawngin miphun dang ram Pathian a bia lomi hna ram ah Pathian sunparnak a langhtertu an si tawn an si. I Pathian in Israel miphun zong these ram car chungah kum saupi a hneksak hna. Cuti a hneksak hna nak cu Deuteronomy a ngan pariat a hme pahnih kan zoh si si ahcun Pathian nih amah hmai ah hin tangdornak lungthin an ngei maw? Cun an thinlung taktak in Pathian hi an ka zum maw ti hneksaknak ca a si tiah a ti. Nihin ah zumtu nu le pa u le nau hna, pumpak i kan nunnak ah siseh, cun a bu zong in siseh kan nunnak an kan tonmi lungretheihnak harnak tampi a um ti cu chim hau lo a si. Vawlei ah kan nung i vawlei a si caah vawlei nih aa ngeihmi lungretheihnak, zawtnak maw, ngaihchiat mitthli tlaknak maw, a phunphun sungzatlaknak kan tong ti cu al awk a ṭha lomi a si. Nihin ah kan ton cuahmahmi COVID-19 tlangrai ruangah micheu cu kan zaw i sizung zongah emergency kan phan ICU tiang zong phanmi kan um. Innchungkhar kan lungre a theih ning, kan nung lai maw kan dam lai timi thihnak le nunnak karah kan um. Cun atu bantukin tlangrai si ruangah company tampi an khar i rian ṭuan lo in kan um i cheukhat cu a zei paoh si hmanh tiah cozah sinah unemployment kan sok. He tiah kan hngak atu i thlakhat thlahnih si cang a cheukhat cu a hmu rih lomi an um. He te nifate online an zoh lengmang kan hmu hnga maw ti an ti, check a tla hnga maw ti an ti. Kan hmu lo. Lungrethei in kan um. Mi cheukhat cu atu bantuk tlangrai zawtnak lawng si loin vawlei a si caan vawlei nih aa ngeihmi zawtfahnak a phunphun, thluak lei dam lonak, chung lei dam lonak, thahri dam lonak, cancer zawtnak a phunphun ti bantuk zong kan zaw. Minung sinak in Bawipa zeicahdah hihi harnak hi ka tuar, zeicahdah hi dam lonak hi ka tuar, zeicahdah hi fahnak hi ka tuar tin minung sinak in biahal ding tampi a um. Hi vialte kan nganfahnak lakah hin zumtu hna kan caah biapi ngai a simi cu Pathian nih zeidah kan caah a kan tinhpiakmi a si. Cun amah Fapa Jesuh Khrih in Pathian nih zungzal nunnak khamhnak khamh hnangamnak a kan pekmi kha kan i tlaih i intuar khawhnak thazaang amah Pathian sin i kan hmuh dingah a biapi ngaimi a si. Paul zong kha a nunnak ah cu bantuk nganfahnak harnak cu tampi a tong i Korin kuat nih a ngan 12 pariat pahra ah hin hitihin Pathian sin zongah biahalnak a tuah ve. A timi cu hi kong ah hin voi thum thliahmah Bawipa sinah thla ka cam tiah a ti. Ka lakpiak ko tiah ka ka nawl a ti. A chungah hlingchunhmi fahnak a ngei, zawtnak a ngei. A ka lehmi cu a ti, ka vel hi na ca a za ko, zeicahtiah ka ṭhawnnak cu derthawmnak ah hin a lang ti a si. Ka derthawmnak ah siseh, nihsawhnak le harnak le temhinnak ka hmuhmi ah siseh, Khrih ruangah kaa lawm ko. Zeicahtiah ka derthawm tikah hin ka ṭhawn a rak si tiah a ti. Paul nih a nunnak ah cu bantuk harnak nganfahnak tampi lakah cun Khrih ruangah kaa lawm ko tiah a ti khawhnak, intuar khawhnak a ngeihnak cu kha khamh hnangamnak Pathian nih Fapa Jesuh Khrih thawngin a pekmi thuhmi rothil kha fiang tein a zumh i aa tlaih tikah intuar khawhnak a ngei. Kan hramthawknak i kan sakmi hla ah khan Khrihfa nan lungfek u, thli a hrang lai ti si. Thli hran kan ti tikah harnak nan tong lai, vawlei nih a chuahpimi thlichia ti le fahnak nan tong lai, thli hrang lai. Khua nih fakpi in dawm hmanh sehlaw, khuadawm le thlitu a ṭian zau lai. Hihi caan khat caan karlak chung te ca a si. A ṭian zau lai. Khamhbawi sinah zungzal in nan um lai, tiah a ti. A tang a vun pehmi cu Khrihfa thlacamtu lam palh a fawi. Atu bantuk in lungretheih caan, har caan, fahnak ton caan ah hin ke le or ah pial a fawi te zumhnak ah. A timi cu thlacam ko lam palh a fawi, nan bawi nih an auhnak kha zum ko. Nan khamh bawi sinah thla nan cam ahcun tukforhnak le hneksaknak nan tei khawh lai tiah a ti. Chorus ah timi cu Khrihfa i lawm ko u, Khrihfa i lawm ko u, thli hran zongah tiah a ti. Harnak nan ton zongah, lungretheihnak nan ton zongah intuar khawhnak thazaang, intuar khawhnak zumhnak kha nan i nunpi a si si ahcun a donghnak ah Bawipa nih a sunparnak aan hrawmhmi hna kha nan caah thazaang a si lai ti si. I a pathumnak le a donghnak ah vun chim ka duhmi cu cu ti i Khrih kan zumhnak nih intuar khawhnak thazaang a kan pek tikah a donghnak i a kan kamhmi cu zungzal nunnak khamh hnangamnak a si. Phundang in kan chim a si si ahcun cu zungzal nunnak khamh hnangamnak Pathian nih Fapa Jesuh Khrih thawng i a kan pekmi cu nihin ah nangmah le keimah nih zumtu pakhat cio nih fiang te i kan zumh i kan i tlaih kan nun ah kan i sehchih a si si ahcun kan tonmi harnak lungretheihnak le zawtfahnak le kan thilrit vialte chung hin intuar khawhnak thazaang a kan petu a si ti hi nihin ah thazaang kan laknak siseh ti sawm kan duhmi hna a si. Pathian nih hin kan i bochan tikah intuar khawhnak thazaang zong a kan pek zungzal ti hi Paul nih fiang tein a hngalh i Korin kuat khat a ngan pahra a hme 13 chungah hitihin a langhter. Tukforhnak nan cung i a tlungmi hi midang zong nih an in cio tawnmi a si ko. Pathian nih a biakam cu a zulh ko lai i nan in khawh leng tiang in tukforhnak cu nan cungah a tlunter lai lo. Nan in khawh leng tiang in a tlunter lai lo. Tukforhnak nan in tikah in khawhnak thazaang zong aan pek hna lai i chuah khawhnak lam zong aan serpiak hna lai tiah a ti. Cucu Pathian biakam a si. Cucu Baibal nih nihin ah zumtu nangmah le keimah bia a kan kamhmi a si. Cucaah nihin ah nangmah le keimah zumtu nu le pa u le nau kannih kan nunnak ah biapi a simi cu cu Jesuh Khrih i a kan tlanhnak Pathian i Fapa Jesuh Khrih thawngin a kan pekmi khamh hnangamnak thuhmi rothil zungzal nunnak cu nihin ah hin kan nun ah Paul bantukin ka zumhmi ka hngalh tiah a ti bantukin kan ti khawh ve i cu zumhnak cu a dih dongh tiangin Pathian nih kan caah a kan chiahpiak ko a kan kenpiak ko tiah a dih dongh tiang i kan zumh kan i tlaih i kan tonmi vawlei ah harnak hi intuar khawhnak thazaang kan ngeih dingah a biapi ngaingaimi a si. Hebrew caṭialtu nih a timi cu chimhhrinnak le intuarnak i a donghnak a phichuak cu daihnak laksawng a si, dinnak nunnak hmuh a si tiah a ti. Hebrew 12 pahlei khat chungah kan hmuhmi a si. Cu bantuk dantatnak innak nih a chimhhrinmi hna cu daihnak laksawng dinnak nunnak an hmu tiah a ti. Peter kuatkhat 4 12 13 zongah hin zeitindah ti kan ti si ahcun ka dawtmi ka hawile hna a fakmi temhinnak nan in caah nan khuaruah har hlah u tiah a ti. Kan cungah a um bal theng lomi thil a tlung ti in ruat hlah u. Khrih Khrih in mi Khrih i a inmi temhinnak Khrih i a inmi temhinnak kha nan in ve caah a lawmhtu in i lawm u. Zeicahtiah a sunparnak cu a langh tikah lunglawmhnak in nan khat lai tiah a ti. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, nihin ah kan pawngkam kan tonmi tlangrai zawtnak siseh, cun pumpak in maw chungkhar in maw kan tonmi damlonak maw, lungretheihnak a phunphun sungh-zatlaknak maw, rian kan ṭuan khawh lo ruangah maw, kan nunnak ah lungretheihnak thilrit kan phorhmi vialte hi Pathian nih Fapa Jesuh Khrih thawng in a kan khamh i a kan tlanh i cuti kan caah zungzal nunnak laksawng a kan pekmi khamh hnangamnak laksawng cu kan nunnak ah hin kan zumhnak a hrampi ah kan i tlaih i cuticun harnak kan ton lungrethei mitthli tla ngaihchia kan um thilrit phor kan um tikah intuar khawhnak zumhnak thazaang a kan petu an si ding hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Pathian nih hin a dawtmi hna cu harnak chungin a cawnpiak tawn hna ti a si. A sersiam hna, a tharchuah hna ti a si. Hebru 5:8 chungah sihmanhsehlaw Pathian Fapa a si ko nain Pathian nawl ngaih cu harnak a innak chungin a thiam tiah a ti. Zumtu kan nunnak ah Pathian nih a kan cawnpiaknak Hebru 12 paruk chung zongah Bawipa nih a dawtmi hna cu dan a tat hna silole a chimhhrin hna tiah a ti. Fa i a cohlanmi cu a chimhhrin tawn hna a ti bantuk a si. Nu le pa, u le nau hna, Pathian nih a kan dawt tuk caah fapa ngeihchun a kan pek i cu fapa Jesuh Khrih nih kan caah vailam cungah thisen thlet in khamhnak a kan serpiakmi tling khitkhet te a kan serpiakmi cu nihin ah nangmah le keimah nih kan nunnak ah kan zumh i kan nunnak ah kan i tlaih tikah kan i sehchih tikah harnak chung i kan tlon kan len kan nunnak ah hin kan zumhnak ah a kan tharchuahtu thazaang a kan petu le lungretheihnak le harnak kan ton caan ah cu Pathian i zungzal nunnak rosung khamh hnangamnak a kan pekmi thawng cun intuar khawhnak kan hmuhmi kan ngeihmi hi an si. Cucaah cun zumtu kan nunnak ah cu Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak, Jesuh Khrih chungah kan zumhnak, kan nun hram kan bunhnak in kan tonmi zei bantuk thil paoh ah hin intuar khawhnak zumhnak thazaang a ngeimi kan si khawh nakhnga kan dihlak caah a ṭhami um si ahcun Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Nihin Bawipa tlang thiang ah atu bantukin lamhla lamnai in thazaang a la ṭimi, hawikomhnak a ngei thla a cam ṭimi, Pathian thawngṭha a hrawm ṭimi zumtu nu le pa, u le nau nan dihlak cungah a thar in Pathian thluachuahnak tlung ko seh law. Zarhkhat chung nan tlon nan lennak, nan um nan kalnak kip cio ah Pathian nih in umpi hna seh law nan cung cio ah hmaitlanter ko seh. Hmaizarh zongah hi bantukin Pathian thangṭhatnak hmun ah kan i hawikom ṭhan hna lai, kan i tong ṭhan hna lai. Kan dihlak thangṭhat thluachuahnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanram tei le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Vawlei thlichia, tilet lak le vawlei nih a chuahpimi harnak lungretheihnak lakah a nung i a tlong a lengmi zumtu fanu fapa pakhat cio kan nunnak ah Fapa Jesuh Khrih kan zumhnak Pa Pathian i a kan dawtnak thawngin intuar khawhnak zumhnak thazaang a ngeimi pakhat cio kan si khawh nakhnga nihin Bawipa a tlang thiang ah thinlung in hmunkhat te hawikomhnak a ngei i Bawipa a bia aa hrawmṭimi Pathian fanu fapa le kan dihlak cungah Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lam hmuhsak cawnpiaknak cu atu le dong lo tiang hmun camcin ko seh.